Horas dita saluna di JP hita maringanan sa itong didungan ni Tuhan. So nung sa umal tawain kontenta taringot di hata ni upasa. So malla mo lo warong ulaw na met manang ulaw na belgapi ditiki di na makatahon huwasin si panganon. So malla maidok ima si titi si goppa ho madilangguna uti susedia na terpatu pa sa gudang pinasuna do nomor 8 sa jolo di titik beto beru dihikis may mana asa hot jelapas masuk tulang guna jela dang buyon lubi dang buyon kurang ikupas do mululubi gebe dang buy masuk mulu magiliku dihikis gebe malongkar hu jala ikupas do mana ima sa didukun jolo di titik nakaning asa bolo bahasan itu kan jolo siku manang ratai mana di somalaun namar langgu ima tebel di sesebi manang gagang di sesebi suhuli pisok mang naparang mulu belgaun hera golang mulu ditakke mana takina julu pakapak suweni gimana songo golang jele bulu geleng hira cicin jadi wastu sana jadi ahado tu filosofi na songo ni pe sipatu paun na susedi ya seguk ma pinasuna inna akaputan na julu si gugu mana olo hebis na setube jele hebis do olo sekilo jegal di ido sadi yalap di hatan huhuasi molo pisongoni na tarpatu pa segudang mapinasuna asa unang arong diak ka hata panari tao ima di hatani upasa huhuasin si pangan kaya arong do rupani dongan si titik masih goppa udong les di rumah ina dangarong timu na dangarong jupana jala dang dapuk ni be atusan na mulu hudung ina tulis di rumah mulu hudung ima pahu merhudung do pahu hudung ni pelepa hudung ni pisang dangarong pertimbun tu les di rumah manang do pelepah ni sewitin ima kena merhurung jidang nyatusan lapatan ni jadi si titik masih hoppa hok madilangguna oti susedia na pinatupa segudang mapinasuna ido sesitung ima dihatani upasa huhuasin isi pangano jelarong si nadibe binigi si titik masih hoppa gulang-gulang pangarahu na ina tarmaul do nyatusan mulo nang natitin na tinupay na gulang-gulang pangarahu na mulo titini dito pa gabi gulang-gulang pangarahu na basadok kurang atus nyatusan jadi lapatan na perjulun huruf kaningan ido na nyatusan baru na pedua tu pasani na papuhon ojo buat siya na masa di grup mensos jalan naing nampe di grupnya tadi kaulau sering pinarwah rupani na mandok ima dihatani akka upasai ulo do mungkin
manang nasala membigi pi rupani gebe hulat tebu bigiun alai kurang nyatusan sungun di hata pangapuon casitongna naung jumani 10 juma dihos 10 hata nau di hata nau nadengkan hata pasu uap hami mai hot martongani je idu sasitongna lapatanna say jolo 10 do asa sahat tu 10 sudah do dirangkum di nomor hitung do hita merhitung sudut nomor 10 tu 10 manang gurang ni jolma sudah ma nanihi bilangan jadi arong do rupani dongan juk binigi naung jumani 10 ma 7 mani 10 ata nauli huap ham martongani jew mulo sian iba rupani si juk binigiun say ni simak lapatan na hera namang hitung gudang ni hauma ada ngadong hauma binoto 10 pitu ahado 10 pitu hektar do 10 pitu galung do 10 pitu rate do jadi lapatan na nani do nakaning dang na merhitung gudang ni hauma juma ni 10 pitu 7 mani 10 luninna hata nauli hata naringkan huapu hami hot martungan ni jew jadi dang nyatusan lapatan nyo jadi nasitung natong asa naung 10 pitu ma juma dihon 10 hata nauli hata pasu na pinasa niya matereja inat tasuri pede huapu hami hot martungan ni jew ido sasitung na jela jodon aka suku-sukun rupani bolo ibe say silelu do binuat sian grup ni aka permergaun grup ni aka nama behes aka ru nyedet nang upasa jadi rupani ibe dang naman do na ikon inatikos alay rupani dia kahita sudut no poso mulo tado upasa boy menyatatusi dia do lapatan harap tusan jele tang naman dok iba rupani dang boy karangon upasa boy do karangon alay iko binoto manyan aha lapatan na aha tusan na duhot dia ka filosofi na ay sumalak kasi duhot sin hew ido dia kata ni pasa dulu hinna jala kubutot taratong hewaha jala boy taatusi dia tapaduhan na kopite si julu tuwi jadi songonima jo ditaringo ihata ni pasa totong ma jangan lupa dukungan di like di komen di share di subscribe tulu heli horas